Ha, marami takabaran di kapau, rami de anak karing karap, buli nak jalan ke Katolen. Ado banane tapi sawah, mano rusana na di tanah rantau, kok rindu rusana jorabak. Buka lah YouTube Sinar Padang Official Batamu Josiril Asmara. Ha, mano rusana yo, jangan lupa buka YouTube. Alah diampang anak tanah. Oh adalah paumalang diampang anak tanah. Bolehlah dilapaulah oh mama minum bersama. Oh bolehlah dilapau nenek mama oh minum oh kita lah kamu lay oh menyabui lah kabai. Oh kok salah lama gaji olah sakali koe oh ampunlah yo maaf lapan nonton
olah siril asmarai. Amanurun buruang kalambala dapet taluas sembangan. Minta ampun menyabui kaba orang nak nampak di dendakan. Kok jadi awak merambah gadang air di sungai landai terandam bantu kedai nasi. Karena badan pak kaba bukan cadik pandai perintang namandanga bulan kini tuan. Kok jalan kaya tala ado balangkok tepi jalan ke tanah jatuh sularonyo. Karano badan pak kamangarang kaba kalau tersabui dinambukan. Ampun ka apa nambah samo pae. Kapa gulito dari ulu panjangnya ampe puluh dapo layan sultan namirula anak tuangku siabanda. Iyo kaba curito saja dulu anta sasik karano lupo anta salah karano gawa kalau tasabui dinan salayo samo dianjak kanan bana tuan. Hari pagi orang babi duk lalu kalawitan jamodi anak lalang panjang. Baranang mandi di tapian, baranang hari lapatang kambang bunga di dalam rimbo, di sinan ada jalan katolin. Seria bicarito masuk kabaka mulai dijalankan. To bilang kejadian di daerah Pasakambang. Yo kabupaten nyopak di Painan. Yo kecamatan daerah Lengayang. Apa nama judul curito dapat ditongolong olah kunci la Inggris
Kita bilangnya sejarah nangko menurut sejarah diterima. Kejadian kecamatan Lengayang Kabupaten Nyoma di Painan itu tuh daerah pesisir daerah Kambang Kampung Ketenyo. Terjadi di daerah Pasar Baru Kambang di Sinan sampai kejadian menurut sejarah diterima. Yo adalah orang pak nambah dua orang berdua laki bini beranak seorang laki-laki pak. Beranak cie nyo laki-laki siapa namo ayahnya siapa namo mandenyo. Otot sabui gala dengan namo siako namo badan bapak banamo Abu Bakar siako namo badan mande banamo inyo piye Tuhan. Banamo inyo upie yeni namonyo badan mande Abu Bakar namo bapaknyo si yeni namo mandenyo ado anaknyo seturang anak nanado laki-laki. Karano anak laki-laki siako gala dengan namo siapo gala yo namo ade anak sekutiko banamo buyuangnyo Abu Salim Tuan. Banamo inyo Abu Salim panggilan dari mande Salim panggilan dari bapa. Tumpak di badan diri Salim inyo tu sadang bersikola sadang dalam sekolah dasar awaknyo sadang bersikola. Tumpak di badan diri mande kironyo mande Abu Salim iyolah badan Salim tadi. Inyo baduo lopak badu sana kakaknyo ado seorang laki-laki tapi nyo ala babini lo kana lainyo dake sinan yuo pae. Olainyo dake nyo asinan yo siako namo badan mama banamo inyo angku kola di sinan kalau dipandang dak ada orang nan tak tahu asa tasabui angku kola. Tua muda orang nan tahu itulah kakak badan mande. Tumpak di badan angku kolanyo adolo anak cie anak mamaknyo perempuan. Karano anak perempuan siako namo badan anak banamo pie gadi depi Tuan. Banamo inyo upi depi panggilan dari ayah depi panggilan dari mama. Tumpak de badan inyo tadi tumpak di badan depi tadi inyo dalam sekolah juo sabangku bana jo bakonyo pae.
Oh sabangku bana coba konyo disinan kalau dipandang sabangku bana nyoba duo samo dalam sekolah dasar. Oh maalun bako jo nak pisang bayo iyo kaduonyo kalau na badan depi tadi. Oh awak jale sedang sabantu itu duduk di bangku kelas 3 anak menyalang kelas sampai pae. Yo anak menyalang sekolah ampe ndak guno toetong lamo bana. Ndak paralu dibilang lamo, abi harinya baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan, sabulan yo 2 bulan. Abi bulan baganti tahun, anak bertambah gadang yo di mainyo tolatan, latamat sekolah dan ngasar tuan. Olah tamat sekolah dasar na aluninyo depi tadi yo lah badannya anak mama dek lah tamat sekolah dasar ijazah lah babao na lapor lah batarimo na balik baduo badaninyo nambu salim coy tuju tumpak di badan salim tadi na ninyo lapor lah babao pulo ijazah lah bambil pulo balik baduo badaninyo awak tu jale samo gadang di sinan kalau dipandang bayi yo nyoba balik onde udah dengan bana rencana badan diri udah laik kok udah ada kamanya buang bayi itu kato. Oh badan depi Laiko udah ada kamanyambung itu kato depi tadi jawaban badan salim ondedangan lah di depi nanjale udah babalik dia ge kabakaya jo mande kok le mampu aya jo mande. Oh mungkin menyambung badan udah tapi kok ndak ada mande bapiti ndak ada biaya ke menyambung tentu baranti basikola oh depi oh mandanga kato bantu itu laksana ngati badan depi. Oh jalan bertambah jauh jualan depi tiba di rumahnya nan salim balik. Oh tampe lama babalik badannya dirinya indak to bilang lama bana.
Yo sedang berjalan sama seorang lah sampai ke Tampek Mande. Satu tiba di labuh pintu baca Assalamualaikum menjawab ayah jo mande. Waalaikumsalam kata ayah Waalaikumsalam nyo kato ayah dua jo mandekan wangi nyola naik badan diri anak setola naik ate rumah malah duduknya dakek kurisi tangan tampai ate meja walau nyo salim basanang hati kato depi tetap tekan aku anak mama badan awak iyo lainnya badan depi nyolai depi kama nyambung awak koba caritonyo otuane mawa ko baala ko caritonyo di sinan kalau ko dipandang diambil lapor jo ijazah gian kamande jo ayanyo onde mande sarato aya iko malapor jo ijazah ambo tamat sekolah dasar calik layai laporambo pandang layai lapau salim ba itu kato badan anak mandanga kato bantu itu manjawe ayah jomande onakan uang badan si salim kok lapor nak kabaca liye ijazah indah kabakambang tujuan salim kami tangauna tujuan salim mana kami tahu di sinan kalau dilihat onde nak kandung danga bana dangakan di badan nak badan salim kok sekolah nak indak kabalarang tapi berjanji salim jomande kok lah tamat salim dari SMP dan kandak menyambung yuk kalau kandak menyambung yuk biaya sekolah nak kami dak ado mandirang bansik dalam kampung bapak rang mikin di nagari kok mandi indah nak bakar ajo ayah wak kuli bangunan na ayah wak nak kuli bangunan ba acaronyo nak kasih sekolah tinggi jadi bajanji lah salim jomande jangan sampai sekolah kok lah tamat dari SMP jangan kandak nak menyambung ju mandang katoco itu menjawab badan abun ma badan si salim onde mande sarato aya janji mande awak tapati kok tamat dari SMP nan salim indah mak kamanya buang biaya baranti basiko
biya berhenti wasikola wa itu kato badana Omandanga kato rupo itu lasana ngati jomande sana ngati hindak tawado kalau iyo nak serupo itu barisu mandesaran masuk SMP badan alim na masuk SMP mana badan salim itu kato badan mande mandanga kato ayah jo mande lasana ngati si salim nyo ambil lapor jo ijazah nyo bawa ke bilik dalam seto tiba di dalam bilik pintunya kunci dari dalam mengecek badan buyong salim yo pak Honde dia kandung depi dia lai jua awak batamu malai udah menyambung ba itu kato badaninyo basanang-sanang dalam bilik Tuhan Obat sanang-sanang nyoa dalam bilik indah to bilang lamo bana nak para ludi etong lamo nanari sehari itu hari batamba patang ju patang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam apotando hari la malam la lalu urang asa rumahnya Di sinan kalau dilihat sekalo lalu hari siang tandonyo hari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang hari de ayam dak siang hari de murai Badara badarum darum tapi yang orang balari tersingkok bentuknya ambun ala latabi mato hari Tuhan Oh ala tabinya amat hari dek pagi sepagi itu tempat di badan buyong salim lah mandi badan si salim sudah mandi laki pakaian dek lainnya laki pakaianan bapak na yo mandenyo antan anak sekali masuk aninyo ke SMP barang ke ayah yo mande menyaran badan si salim Tuhan Oh menyaran Pak badan si Salim sedang di jalan kita bilang tinggal ninyo sedang jalan to bilang pulau badannya badan nupiak depi lanyo antan lo diayanyo duo jo mande kandung inyo sedangnya dalam perjalanan menuju gadung sekolah Tuhan Oh menuju gadung sekolah sedangnya dalam perjalanan di sinan kalau kok dilihat yo ndak guna to bilang do bilang lamo naninyo sedang dalam perjalanan lah sampai ke gadung sekolah setelah sampai badan mama iyo dah inyo piak depi
Alanyo saran de ayanyo batobo jo badan adik sarato jorang sumando ba itu bangadan olah diri lainyo Osamo batobo di gaduang sekolah lasana hati nambarampe dek kakak sanang lo mencari adik kamana kan nyolai baseko Kamana kan nyolai basikola di sinan kalau kau dipandang indah to bilang-bilang lamo ditarimo anak keduanya nan cie badan si Depi nan cie badan si Salim masuk SMP keduanya duduk di bangku kelas Atuh duduk di bangkunya kelas 1 itu kalau dipandangi ndak guna to etong lama ndak perlu to bilang lama bana maalun saja badan ninyo maalun badan ninyo tadi sadang ninyo sabantu itu babalik lainnya nambah rampe nan cie mama cie mintu nan cie ayah badan Salim duo jo mandi sekutiko balik lainnya nak nyolai tuan balik lainnya anak nyolai di sinan kalau dipandang indah guna to bilang lamu ndak perlu to etong lamu maalun badannya tadi di sinan kalau dipandang dek lamo bakal lamon tibo akatuyo jangkonyo lah sampai ke rumah masing-masing ala tibo ditampeknya tuan Yo ala latibo ditampeknya indak guna to bilang lamu Yo nanari sari itu biari baganti biari baganti pakan tumpak di anak nambah dua Yo lah badan sisi Salim sarato piak lah Depi tadi ala nyolai sekolah ju sedang di dalam kelas 1 masuk SMP sekutiko inyo sayo kaduonyo maalun bako jo napisang orang tu kalau dilihat sedangkan inyo nambah dua sangat setia dipandangi balanjo samo balanjo kok indahnya samo indah keluar samo keluar kok duduk samonyo duduk
Kok baraja di gadung sekolah, kok ada kurang nanti nunjuk manunjuan nanti nyoa aja majakan Tuhan. Oh antinyo aja nyoa maja nindak to bilang-bilang lamu di sinan kalau kok dipandang. Oh sadanginyo dalam sekolah lah duduk di bangku kelas 2, sadang dalam bangku kelas 2 batanyo badan diri depi. Hoka balik dari sekolah bajalan ninyo badu onde udah dengan bana yoda hodang akan bana di dasalim danga kato simaan buni kok tamat dari SMP kama udah kama nyambung dai homandang kato dari depi baru menjawe badan salim kok tamat dia udah dari SMP yo dia. Oh mungkin awak indak menyambung, tak mungkin menyambung lagi. Biaya sekolah udah ndak punya dia. Biaya sekolah dia udah ndak punya, ndak ada punya biaya. Jualah udah kama nyambung mandenya keadaan bantu itu yo dia. Hokok bapak ba itu pulo karajo bapak badan udah depi ka jale juo. Ayah udah kuli bangunan yo pi. Wadang nyolai dapet membuat rumah, kadang-kadang dapet karajo, kadang-kadang ayah ndak bakarajo. Jualah udah basikola dia. Ojo hanya udah dia ke sekolah, itu kata badaninyo mandanga kata rupa itu sinan menjawe badannya upi depi. Hoko iyo udah ada ndak menyambung kok tamat dari SMP udah nyohindak basikola lapaya kita batamu dai. Olah kapaya dawa batamu mandanga kata rupa itu jawapan badannya buyong salim monde depi ya dia udah yo dia hopaya baalo dia awak batamu kok sempat udah nak sekolah tentu udah ditampik mandi kok lepere depi sekolah jalan-jalan lah ke rumah mandi udah. Walau nang kalepit takuian marumain dak rumah lain bako kontan dia dari si depi tuan. Bako kontan dia dari si depi mangalo depi takui mangalo depi malu-malu ba itu kato badan salim. Komandang kato rupa itu jawapan badan depi malu dia loda badan depi kok karumah ete depi ndak takui ba itu kato badan
Oh indah di jalan di palamo dek lamo bakal lamuan. Odepi sampai ke tampe mandenan salim pulang ke rumah mande. O salim pulang lo ke tampe mandenyo di sinan kalau dipandang indah to bilang-bilang lamo. O bakato inyo ayah jo mande setibonyo anak di rumah onde nak kandung salim na talambe anak mande. Liana Otalambe mama nak mandi pulang main-main ko di tempat kawan mau tahu tak ko jo samo gadang ba itu kato badan ayah jo mandi. O kato sampai salim menjauh onde mandi dangakan warna salim minda do bermain-main cuman salim jalan baduo jalan Joana mama ambo mandi. O jalan Joana mama ambo iyo lainnya upiak depi ba itu kato badan anak mandanga kato rupo itu sanang hatinya badan mande. O lain dah anak jalan ke mano-mano nama nakuti badan mande candu narkoba mabuk-mabuk tanpa ngaruh di lingkaran rudui tanpa ngaruh di kawan sama gadang. Oh tapi kok le jalan baduo jo upiak depi jo anak mama awak iyo jo anak mabako jo nak pisang baralamo dia izin Tuhan. O baralamonyo dia izin lekanamu sebulan ninyo jalan baduo nanawa indak ke kaberang nan mande indak ke marabo ba itu bapak sekalian. O indak guno to bilang lamo abiarinyo saritu tumpak di badan buyon salim. O sadang dalam duduk di bangku sekolah 2 dalam SMP kelas 2 kok balik inyo basikola baraja membengke jorang sabala pa O baraja membengke nyoa jorang sabala baraja membongka onda ba itu kalau kok dipandang pandainya membongka onda sepandainya membongka baru memasang lo diajan. O kok klip na bocor iko dia bean diskirna klip dahulu siako namu apa sekutiko nama ajan muntironda. Oleh karena liau nampunyo bengke siako namo badan gae banamo pa utang pasakambang Tuhan. Banamo pa utang pasakambang ba itu kalau kok dilie jo itu salim baraja mabeanonda. Hokok lah pandai membongkar masin diajan lopak kabel mengabel kau ndak masuk api nyuiko nangka diawai caliak dulu api ke kuil caliak dulu api kamari
Oh antado nak kabel nam putui ba itu kato badan apa nyuajan salim cie Tuhan. Ajan salim cie di sinan kalau dipandang. Oinyo sadang sekolah bantu itu baraja membengke yo ju baraja inyo ola muntir la onai. Barajayenyo muntironda ninyo pautang tadi sayang kesalim nak tawado di malu apa nak kesayang saja mulai si salim masuk lah dapat bantu badana apa. Olah dapat bantu badan apa senang terasa dalam hati oh senang terasa dalam hati sejuk di dalam kira-kira sunyi terasa di pikiran mbak itu kalau kok dipandang. Oh salim bertambah gadang yuhona nawak mabian nonda naninyo salim pak mabian nonda baraja jopa utang tadi. Oh badan bertambah lincah ju manandoan ninyo la lincah ko adonda kababongka pasang karajo salim pa utang tinggal duduk sajo pa Opa utang tinggal duduk saja itu kalau kok dilihat indah guna to bilang lama ndak paralu dietong lama disiko kalau lah kok dipandang anak awak sabantu itu sedang di dalam basikola baraja juo muntironda orang banyak tahu disalim. Oh iyalah hebat utak salim awak baru dalam SMP baru duduk di kelas 2 kan naik bangku kelas 3. Oh awak utak sabantu itu setahun lagi pendidikan malah tamatnya dari SMP. Oh ndak kalamu pajako taman SMP nyo muntir onda sangat hebat iyalah santiang utak salim Tuhan. Oh iyalah santiangnya utak salim itu kalau dipandangi ndak guna to etong lama maalun saja badaninyo. Oh di sinan kalau kok dilihat agak saja di badannya tadi kalau nan badan si Bu Salim sedang dalam minyo sekolah. Oh awak dalam duduk di bangku kelas 2 kan naik bangku kelas 3 nak kalamu badan ketamat tentu keperai basikola janji jo mande nantakana
O acok bamanuang nyo padoin dak sadang di bengke bamanuang manuang yuo bakato pa utang tadi onde nak kanduang salim na o mga bamanuang ang sadang karajo ako sabab karanonyo mangko sampai bamanuang manuang na O mangko sampai na ba manuang ba itu kato badan pa utang manjawe badan buyong salim monde apa dengan bana di malo ambo pa nakaba manuang patui ba manuang sadang karajo yo pa Hosabantalai pa ambo kakataman iyo kataman nyo basikola iyo dari sekolah SMP awa indah menyambung lai dopa hokok lah tamat dari SMP nan badan indah ka menyambung sainggo itu basikola pa O sainggo itu nyua basikola ba itu kato badan salim disinan kalau dipandang menjawe apa sekali ba aku sampai nak bantu itu mangko indah badan menyambung kato sampai salim bercerita o apa dengan bana yo pak Ho mangko indah ambo menyambung mangko sainggo sekolah SMP biaya di mande indah ado dia biaya dia jo mande Ho mande indah ado do bakarajo kok bapak kuli bangunan jo biaya basikola pa Ojo biaya nak basikola ba itu kato badaninyo kato sampai apa lah menjawe jawab panapak tadi Oh jadi kok taman ang dari SMP lain namuang kandak menyambung kok namu nak buyong menyambung sekolah apa menyambung kana O sekolah pana menyaran tapi syarat ada sebuah syarat nyo indah banyak bana kok babalik dari sekolah tolong apa membongkar onda karajo jo apa ang di bengkeko Oh mandang kato rupo itu onde apa dengan bana sadape awak menyambung kalau masalah karajo sampai malam talok karajo ba itu kato Oh buyong salim pa Mandang kato dari salim baru mengecek badan apa onde nak kanduang salim na Kok iyo ang kandak sekolah kok tamat dari SMP kamaran cana badan salim Kato sampai sebantu itu onde apa dengan bana kok dapet kandak badan Ambo saran lepak pakai apa di manyo elok basikola apa
Oh mandanga kato bantu itu sinan bakato apa tadi Onde nak kanduang salim na eko dapet saran dari apa Jangan masuk luang ke SMA masuk ke STM balai lasa karanuang jomasin Oh halila bangana Mandanga kato dari apa jawaban badan salim Kalau pilagam kababelo ambil guntiang potong karate di kare anak orang di Tanjung Kalau itu pak nangka pak kaban Kok itu dia pak nangka elok Kok tamat dari SMP ke STM salimanya buang pai Made inyo di bengke bayo iyo tumpak di badannya Apa tadi sana ngati nak tabado barabana lah biaya pajak ko masuk ba itu kato hati apa Inyo ko sangat penamu bana Inyo ko sangat rajin bana Sajak mulai inyo karajo Sajak mulai pai jo awak naninda paya bangana Tuhan Mawak naninda doa paya bana ba itu kato badan apa yona narisari tua biari laba ganti hari tumpak di badan lah salim tadi awak dalam lah sekolaju Main dak to bilang doa bilang lamo ndak guna to etong lamo di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan salim Ado harinya sakutiko tamat nainyo basikola la tamat dari SMP Nalapor sudah di bawahnya ijazah lah di tangannya Ijazah lah di tangannya Babalik badan diri salim Ala babalik badan inyo Tumpak dia anak mama tadi Agak sajo dia anak mama Ndak ada samojo si salim Salim babalik samoso Orang Salim babalik semua seorang sedang berjalan badaninya
Ndak lama kita bilangkan tarui ke bengke dake apa. Alat tiba di bengke apa iyo tampik pak utang tadi. Onde apa dengan bana ambo tamat di SMP bilonyo ambo di antan no apa Oh kata sampai apa menjawe onde nak kandung salim naik. Kalau mantalan tan wasikola itu apa nak bisa pai salim jo ayah jo mande apa tinggal. Oh magila pingiti Mola ke rumah mande salim pai apa sekalian apa tutui bengke dahulunya tutui bengke di pak utang. Oh selesai bengke batutui jalan baduho badan inyo. Sadang berjalan kok dipandang dek lamo bakal lamo antibo di rumah mande salim. Satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawab badan diri ayah dua jo mande badan inyo alaikum salam kata mande mae. Waalaikumsalam nyoa kata mande di sinan kalau kok dipandang ndak to bilang lamo ndak guna to bilang lamo bana. Magak sajola di badan inyo agak di badan diri mande dah duduk anak dake mande dua jo ayakan wong inyo. Batanyo mande sekali onde nakkan wang badan salim iko siapo nak nambah bau ayah jo mande indak tangau na Maya jo mande na indak tahu mandangnya kato dari mande jawaban badan salim onde mande 100 ayat tumpak di apa nambo bau. Iko pak utang di daerah kambang inyo ko punyo bengke ondambo jo apa ya bakarajo. Barajambo muntironda walaupun bidang bongka masin walaupun untuk kamamasang masarato kabel mangabel dia nyoskir klip sekalian ba itu kato badanana jo apa ko awak baraja mangko apa babao kamari ambola tamat ya di SMP. Ijazah lambo bao rencana kandak menyambung ayah jo mande indah babiaya sesuai janji awak dulu kok tamat dari SMP nanambo indah boleh menyambung nanambo ndak boleh bersekolah. Bersejarah mande awak jo apa magi biaya mangasuh mae.
apa magi biaya basikola walau nyon untuk kemasuk yo balik pakaian bara biaya bukan tanggung jawab mandi kok tanggung jawab pak utang tapi awak joliau bakarajo karajo membengke onda kok laba balik dari sekolah ndak dapet awak bantu mandi ndak dapet menolong ayah menolong apa awak di bengke Mandanga kato bantu itu menangi badan diri ayah dua jo mandi sekalian onde nakkan buang sayang mandi kok itu nak nambah kawan asal sekolah bantu orang naman biana nak bantu nanaya biana nak batolong asa sekolah anak mangandena Yo asa sekolah nak mandi ba itu kato badaninyo indak to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo maalu ninyo pa utang tadi iko biaya na untuk masuk apa tinggal piti sekali masuklah ke STM nak balaylah sabah itu kato badana apa Omandanga kato dari apa lasana ya jomane yola ya badan salim O sadang nyoba galak-galak nyoba rampe ate rumah bakato pa utang tadi ko ang ambil yung masuk ke STM jangan ambil nyona lain-lain ang ambil bidang etenotif ba itu kato badaninyo Oh di sinan kalau kau dipandang mandanga kato-kato apa alun apa kemangaban rencana wah itu Oh apa Rencana wa mapa itu juoco itu bana kato salim nana risari itu naninyo pa utang tadi babalik pa utang nak nyolai onde nak kanduan salim na apa babalik nak nyolai kok piti ala batinggan kok kurang lagi kaba kapak di bengke Ang datangi na apa ka bengke badanang jangan takut-takut mandanga kato bantu itu jawapan mande salim terima kasih pak banyak-banyak ya pak Oh terima kasih pak banyak-banyak Ba itu kalau dilihat indah to bilang lamu bana Ode apa ala kawali onde nak kandung salim na enam badanang kapai sekolah jawapo buyong sekolah mendanga katoco itu onde apa dengan bana
Ko ambona nangkat sekolah tentu maambe oto lalu ba itu kato si Salim kato sampai apa manjawe Pado maambe na oto lalu kok la jale badanang ditarimo kana donda di bengke ang bao nana nado adonda Grand 98 na Adonda Grand mana tahun 98 ang bao itu bersikolah kok masih nindak do kamang khawatirkan ba itu kato apa O mandanga kato coy itu kato sampai Salim manjawi onde apa dengan bana juala jaso pak kambo bale piti bagi basikola onda basuru bau pulo pae Onda baba suruh pa bao pulo mandanga katorupo itu sanang banati si Salim Hosarato aya jumane yonanari sari tu babali inyola si pa utang ala pulang pa utang tadi tarwi ka bengkila badan liau Ndak lama apa di jalan Lah sampai apa ka bengke dibuka lah nak nyoba lihat tinggal apa dake bengke Kita bilang badan si Salim Sarato ayah jomande sadangnya dua ati rumah tuan Oh sadangnya duduknya ate rumahnya sadang duduk juo indak to bilang lamo bana Oh maalun saja pak badaninyo awak nan sadang duduk sarato jo badan anak disiko kalau dipandang main bau orang di labu rumah tuan Omahimba orang di labu rumah membaca Assalamualaikum Menjawi orang nambah tiga Waalaikumsalam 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 Ba itu kata orang ate rumah Hosato menjawi ketiganya O mencali ke labu rumah Kira nak nalahin do nala datang si Depi anak mama tuan Oh datang si Depi anak mama Oh mencari anak mama datang dan Salim tetap duduk di kursinya malu kaya jo mande Oh tumpak di badan mande Salim bersonsong nak pisang tibo nak pisang kontan dari liau iyo anak kakak badannya bana Hoalanya sonsong di badan mande Salim Onde datang ke rumah ete anak ete Datang nak depi tempe ete Duduk lah depi nak Ho anak ete yona Mandang kato rupo itu Ala-ala duduk badan depi Duduk bagandiang Josi Salim Oh satu duduk inyo bagandiang bakato badan mande Salim ete membui air dulu nak ke dapur mandang kato cuy itu bakato badan diri depi Onde te sarato apa janete lo membui air depi badoso badan diri depi dangan la diete ete koin dua badan depi biarlah depi ambil air te
Biarlah depi mate ambil air ba itu kata badaninyo kata sampai serupa itu lain dak ba anak di badan depi beko kata depi etek kasih lo baso ndak ba baso do badan etek betul lo beko tibo di rumah yo nak. Homandang kato rupo itu sinan bakato badan depi ete jangan itu dia lah depi ambil air kalau puai depi ambil air itu kato badannya apa nyokanda mangopi pulo pae. Mandanga katonyo bantu itu menjawe apa badaninyo menjawe apa sekali onde nak kanduang depina nanapa indak minum ba itu kato badaninyo agak sajo di badannya tadi maalun sajo badan depinyo ambil air kadapu setelanyo buwe air mani duduk lainnya di kurisi tangan tampai atas meja. Tumpak de etek dengan apa iyo ayah si Salim tadi lapai ayah jo mandi tinggal lainnya nambah duo iyo dia te rumana. Tinggal di hati rumah nangko di sinan kalau kau dipandang makato badan si depi onde dah Salim nangawana. Kok kita dah sama tamat di SMP yo kuda ndak menyambung. Mandang katoco itu onde dek kanduang depi dia Batanyo lo udah ke depi kamar rencana namanya nyambung kata sampai depi menjawe dan depi masuk SMA udah nanda pida masuk SMA mandang kata rupo itu batanyo lo depi kau udah laiko kamanya buang atau baranti udah Salim. Atau baranti ko basikola mandanga katorupo itu tumpak di badan ninyo tadi menjawe badan diri Salim udah lain dia menyambung juga tapi ndak menyambung dah udah ke SMA masuk STM balailah asadi. Masuk STM dia balai lasaba itu kato badaninyo mendanga kato dari Salim jawabannya badan depi onde dah Salim dangabana dangakan kato dah dari depi walaupun masuk STM balai lasa walau depi masuk SMA tapi bapasan depi kau dah
Jangan lupa ndak dah jo janji ambo, jangan lupa jo pesan depi, walau nyo jauh sama jauh, walau nyo indah sama gadung bersekolah, walaupun kita beda tampe jo depi udah jangan lupa dai. Mayo depi udah ndak ada jangan lupa ba itu kata badaninyo mah dari SD dah kita bersekolah sama sampai SMP sama jonyo, cuman kini awak kebatika, cuman kini kita berbeda. Udah masuk STM balelasan, awak masuk ke SMA kan berbeda namo tidak, tapi berbeda mana depi tetap depi, dan udah tetap udah, tapi jangan lupa ndak udah jo depi. Ba itu kato badaninyo, kato sampai serupo itu. Jawaban badannya tadi, onde dia kandung depi dia. Danga di depi elo sadang tempuh ruang labalaka, mano kok kuro kunci. Yo sadangkan tata ruang lai marasot tadaga, mano kok kita dalam bajangan ini. Mandanga katorupo itu baru menjauh badan depi, onde udah dengan bana di depi daba itu ju. Sadangkan taruang laba bungo mano tumbuhnya dalam pala, sadang tata ruang lata cinto mano ko udah bakoa. Mandanga katorupo itu sanang taraso dalam hati, naninyo duduk di kursi bagala-gala kadoa. Oh bagala-gala ate rumah ari bertambah petang jualan patang sepatang itu. Oh bakato badan diri depi onde udah dengan bana bawa balik anaknya lah. Oh ambo babalik madana nyolai ba itu bana katoinyo mandanga kato kababalik onde dia kandung depi dia. Oh elo dia jalan pulang, elo balik ke rumah ba itu kato badaninyo, kato sampai depi menjauh. Onde udah dengan bananan udah coy tuju awak kajauh sama jauh, jangan lupa jo janji tadi dai.
Oh jangan lupa nyo ajo janji tadi kata sampai nyo menjawe jawapan badan salim. Onde dia kandung depi dia percayolah depi kau dan udah indak kabaduto selagi nyawa di kandung badan selagi udah duit yo depi na balupokan dia. Ode pina balun do dia balupokan ba itu kata badan salim walaupun jalan dia ke kapau kambang bunga di dalam rimbo depi walaupun awak dia berjarak jauh raso depi dia di sikoju Tuhan. Oh mandang kato dari salim. Oh jawapan badan depi lai sabananyo udah mengecek lai udah indak baduto lai indak kabacali udah ajo depi. Oh mandang kato rupo itu anyo jawapan badan salim. Hosiaka pulang di pinggir anta marimbun kayu di pala mangkonyo jalan ke muaru. Ho mangkonyo balik dia kanan lain yo dia. Ho anta kasih dilarang mama mangko menjauh dia. Salamonyo Tuhan. Oh mandanga katonyo dari salim onde udah dengan bana jani tuala udah pikiran to tamatkan sekolah dulu yoda. Ho kato sampai atilah sanang tumpak di badan depi tadi babalik depi ke rumahnya Tuhan. Oh babalik depi ke rumahnya alala turun dari rumah satunya turun dari rumah. Maaluna badana depi tadi satu inyo kamulai turun mandayu pinggang nan lama manggal lantik jari nan alui tagerai rambut nan panjang ba itu kalau dipandang mulai berjalan badan depi Tuhan. Oh sadang berjalan nyo calik juo nyo pandangi juo berjalan hati salim bertambah lulu perasaan bertambah cair. Oh itu kalau dipandangi ala kato badan salim kok sempat lapik kanan lain alangkah bedo badan awak Tuhan. Oh alangkah bedonyo badan awak co itu kalau dipandangi indak guna to bilang lamo ndak perlu dibilang lamo bana. Oh maalun saja badannya tadi kalau na badan upik depi ndak lamo inyo di jalan sampai karab dan la rumah mandi satu tiba di rumah mandi. Ho satola nampak labu janjang baca assalamualaikum menjawab mandi dengan ayah Waalaikumsalam kata ayah dua jo mandi kandung inyo. Ho baru bertanya ayah jo mandi onde depi anak kami kama depi anak ayah anak Oh kamade pina na ya mandanga kato itu nyo jawe di depi elo bajujur depi menjawe ndak ado inyo bacali.
Hode pipai tadi karuma ete karuma di badanaya pai dake tampe da salim yo kamanakan di badanaya sambil batanyo pelajaran ya Oh sambil batanyo pelajaran mandanga katoco itu Oh tumpak dia ya dengan mandi Ndak ada menjauh lai kaberang pulau badan awak Kok berang kamari antanyo kabajalan tampe bakonyo tepat sogala Oh ayah jo mandi pa Oh indah tabilang Indah tabilang no lamo banana narisari tua biari sari tutti bodi hari barisuanyo Oh tumpak di badan buyong busama badan salim Nani nyonyo salim tadi ala nyo saran dia ya jo mande masuk STM balela sama Mama su STM nyo abalela sa di sinan kalau dipandang lah diterima badaninyo de alainyo diterima barisuk buli basikola sudainyo ala mengecek babalik badan si Salim saratuaya dengan mandi Sadang marah pak nyoka rumah Ndak lamuinyo di bajalan Tinggalinyo sadang jalan Tojapui badan depi tadinyo Masuk loka SMA nyo saran dia ya jo mande La diterima lo depi wasikola Masuk SMA badan dengepi Pima Mama su SMA nyo badan depi di sinan Kalau dipandang barisuk bulie lo basikola la babalik inyo sekali La pulang lo ayah jo mandi 100 depi sekalian Ndak lamu inyo di jalan La sampai inyo ke rumah Tiba di rumah kok dipandang Basanang-sanang ketigonyo Anak barisua basikong lama Anak barisu akan sekolah cuy itu kalau kok dipandang Ndak guna to bilang lamo To japui lo badan si Salim Sampai lo ke rumah mandekan Duang latibo di rumah ketiga Oh nyopa
Indak dibilang do bilang lama deinyo sampai ke rumah bakato Salim kaya duo jo mande badaninyo onde ayah serato mande ambo pai kabengke pa utang dolu magi kabak kabaliau mansonyo besuk basikola ko ado karajo di bengke ambo manolong bakarajo oh ay ay oh awak manolong ya bakarajo mandanga kato dari anaknya lagi izin de ayah duo jo mande kandunginyo disinan kalau kok dipandang ala dek badaninyo tadi tarui kabengke oh pak utang latadi taruh ke bengkelnya pak utang tadi disiko kalau kok dipandang maalun saja badaninyo agak dek badaninyo pak badannya tadinya sadang berjalan juga ndak lama inyo di berjalan tiba di bengkel pak utang badan Salim malahnya tiba dake apa mai malahnya tibonya ada ke apa di sinan kalau kau dilihat maalun saja badaninyo agak dek badan Salim tadi berkata pak utang sekali baat tadi nak lay jadi pe kebalai lasa lay jadi mendatar STM nak angka balai lasa kato sampai Salim menjawe onde apa dengan bana ala pak ambo tadi mendatar pai jo ayah jonde kandung lah diterima pak awak sekolah barisu mulai basikola pak Mabarisu mulai pawas sekolah mandanga ketoco itu di sinan kalau kok dipandang kok iyo barisu nak sekolah iko makonta onda grand 98 nang bau onda balik jangan tinggal jual di bengke barisu pagi jual ke sekolah balik sekolah ke bengke apa anglai bakar ajo tolong apa di bengke mandanga katoco itu nyocali onda sadang tabuka onda nan sadang banyak bana pak tu seorang bakar ajo pak utang dak punya anggota liau seorang karajo di bengke onda taboka banyak bana onda tabongka sangat rami anggaran 3 bale buah anggaran 3 bale buahnya tolong di badan Salim
Nyotolong apa bakarajo hari itu menolong badan apa hari bertambah patang yu patang bajawe dengan sanjo bakato badan pak utang onde nak kandung salim nae balik lalai nak salim ke rumah barisuk salim kasih kolajan karajo sampai alam Jangan karajo nak sampai malam membana pak kesalim mendengar ketoco itu medisinan kalau kau dipandang onde apa dengan bana onda kuado pak kadipasang rupo eko anggaran gak dua buah kita cuba menyudan pak sampai pukul 9 pukul 9 mangko bang alie pak utang Oh pukul 9 pak boleh balik pak itu kata badaninyo ndak namu salim dilarang nyo tolong jua pak kerajo nyo pasang lampu tarang-tarang pak salim menonton saja mainyo menonton salim juga itu kalau dipandang nan apa menonton salim mencalik juga inyo karajo mencalik rajinyo badan salim kata pak utang dalam hati kok tak doa-doa lawa anak bepadusi kok tak doa-doa lawa anak batino namu ambil kami nantu tapi awak nak punya anak-anak lain kalaki pulau mae mana lainnya akalaki pulau di sinan kalau kok dipandang indak to bilang-bilang lamo ndak guna to etong lamo bana di sinan kalau kok dilihat agak sajo di badaninyo nan salim tetap berkerajo kerajo salim kok dilihat berasia kerajo badan salim kerajo berasia awak capek ba itu kalau dipandang nyo calik juo dirang banyak iyolah santiang badan salim iyolah hebat badan anak koma mau orang bertambahnya sayang juga orang bertambahnya kasih juga kerajonyo sangat berhasil tak bisa dicacik juga hari bertambah malam juga anggaran pukul 8 meningkat pukul 9 nan salim alun jo namu balik baru bakato pak utang tadi onde nak kandung salim nae apa nak talok bajago malam minggu iko bengke dibuka babali awak ke rumah nae
Mababalik lena awak karumat bengke nyo tutui nyo babalik na ninyo salim balik pulo onda grand 98 lah nyobao di badan salim nyobao untuk basikola nyo agian di pautang tu untuk sekolah di sisa alim sedang di jalan badan salim tak lama inyo di jalan sampai ke rumah badan mande satu tiba di labu rumahnya imbau mande sekali baca assalamualaikum menjauhi ayah jo mande ayahnya masih alun tidur mande nyo masih alun lalok menunggu anak babalik alaikum salam kata ayah Oh Waalaikumsalam kata ayah senang hati ndak tawado naninyo nayi ate rumah nanonda banayan pulo nan salim sanayi ate rumah baru lama andi Oh badan sisa alim barulah mandi badan salim selesai badannya mandi nyopai kebelik dalam mengece ayah sekali ndak makan dulu anak ayah onde ayah serato mandi salim malah sudah makan nyobalian nasi tadi di pak utang Mbak itu kata badan salim satu tiba di bilik dalam lalok lasang alim samalam tu malah tidur badan si salim nisinan kalau kok dipandang sedangnya lalok dalam bilik masa kalau lalok hari siang tando-tando hari ke siang bapicu murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang ndak siang hari dek murai ndak siang hari dek ayam tandonyo hari pak kakasi yang sarampiang surau jomu saji samo mangaji kaduonyo nak samo abang dipandangi main dak to bilang lamo bana pagi sepagi itu naninyo badan si salim lah mandi badan si salim selesai mandi pakai bajunya pakai baju sekolah alanya sudah laki baju satu laki pakaian sekolah pakai sepatu selengkapnya ondanya ambil nak nyolai keluar Grand 98 menuju daerah Balai Langasama
menuju daerah Balai Lasa sedang onda berjalan yu. Lape nagari Pasakambang nampak lah simpang padang Marapalam di Maluati nak kamamang na bedona lain kok mangganggam. Lape di padang Marapalam tababang daerah Pacuan kok na lain datang mangganggam ndak kalama nasiba makan. Lapenyo nagari si Pacuan nampak lapasa di laki tanah Lape di pasanyo si laki tan alat tibo di simpang lubuk bagaluang. Ndak na lama nasiba makan nambedo jauh dari kampung. Lape di simpang lubuk bagaluang baru sampai ke Kotoraya. Menangi banse buru untuang dinan lain sayang baru bama Lape nagari Kotoraya nampak daerah Padang Laban tababang simpang Sungai Liku. Dek na lain badan bapisa raso sakam nasiba makan jauh pobilo kabata. Olape di simpang Sungai Liku baru latebo di Labuan. Oh aye baminum pak basimbelu sedang tamanyo bating. Akan dia Olape nagariño asilabuano nda bajalan taruijuo nampak daerah simpang pale. Oh sadang tamanyo dia batinggakan tak selalu hati kanani bukan nak jua dia nak kalape Tuhan. Oh indak to bilang-bilang lamu, indak di jalan di palamu, tibo di gadung sekolah badaninyo, di gadung STM Balai Lasa. Satu tibo panyo di sini, lataan dari tampeknya, si Salim tarui masuk ke gadung sekolah, lah duduk di tampeknya. Oh mulai sekalinya baraja tentunya guru majan di sinan kalau kok dipandang nan badannya si Salim tadi satu mulainya baraja utak nan sangat namu bana utak nan sangat elok bana
Otio ditanyo di gurunya ndak ado tanyo nan tak lape tetap nyo lape di si Salim tuan. O tatap nyo lape di si Salim ndak lama lo kita bilangkan. Ona nari sekali itu keluar dari gedung sekolah marah balik badan Salim pae. Oh marah balik badan Salim sedang di jalan nona tadi ndak lama ndak di jalan. Oh tumpak di badan Buyon Salim kiranya pak sedang di jalan nindak pulang ke tampek mandi balik sekolah badan ninyo ndak tarui ke rumah mandi tarui ke bengkel pak utang badan liau ba itu inyo Ola buyuang la Salim Satu nampaknya si Salim datangnya pakai baju sekolah tetaga onda di samping bengkel terkajut pak utang memandangi. Onda nak kandung Salim na indak balik ang dulu mengganti baju. Oh mendengar kata cok itu onda apa dengan mana awak membawa baju serapa Oh Salim membawa baju tukangnya ganti baju sekali. Lalaki baju kerajo bakato pa utang tadi badanang jangan kerajo ala. Iko mapitina untuk bali nasi yang bali nasi 2 bungkui sudah makan mulai kerajo. Sudah makannya mulai karajo menangak kata rupa itulah senang hati badan Salim. Di sinan kalau kau dipandangnya ambil piti pak utang. Nyopai kalapo nasi nyobali nasi 2 bungkus selesai nasi babali. Babali inyo ke bengkel agian nak Pak Salim makan badu dalam bengkel mai. Memakan baduonyo dalam bengkel sedang dek badan dirinya indak to bilang lama bana. Dek inyo sedang makan juga ndak lama inyo sedang makan sudah makan lah sudah minum lah dibasuh tangan sekali lah pelita inyo sabanta. Barulah mulai Pak Bakarajo, mulai si Salim Bakarajo, ukuran bongka kawa bongka, ukuran pasang kawa pasang. Ukuran baskir klip laka diskir, ukuran balemer blok laka balemer ganti stang Pak laka diganti ganti piston laka ganti ganti reng laka dituka. Ba itu badan diri Salim opa utang batambah sangayang pae.
Opa utang nyo bertambah sayang nyo badan liau ba itu kalau kok dili. Inyo karajo sangat capek barasi puluh orang memandang sayang bana. Akato orang nampunyo onda ko ingin onda barasi ko ingin di onda elo. Atau nyolake sudah nyoyo barasi tampe pa utang pasakang ambang ma Yo tampe pa utang pasakambang ba itu kato masyarakat Jawa pie orang latau. Tuo mudo orang lamandanga gae jo mata laman dapet tahu barita sampai ken kamari. Mabean onda bertambah banyak pak utang. Utang bertambah sayang ju.